Ini gua ada di tokonya ya guys, di Cellular World. Masih nunggu, soalnya habis stoknya habis ya guys. Di sini gua nunggu 30 menit ya. Lumayan lama lah. Ini dia ditawarkan casing. Bersama Karyadi di sini. Kali ini saya beli HP apa ya guys? Kita buka dulu yang ada di tas, yaitu ada Poco F4 ya kan. Kalian bisa lihat nih, Poco F4. Ya jelas, RAM 8 GB plus internal 256 GB ya guys. Nanti kita unboxing, kita keluarin dulu yang ada di tasnya ya kan. Ini dia untuk buku F4, ditaruh di situ aja lah. Ada apa lagi di tas? Nah, di sana ada nota untuk harganya ya. Di sini juga ada tempered glass, apa itulah. Dan kita ada apa lagi di sini? Ada power bank merek Oilek. Ada apa lagi di tas? Kita keluarkan semua. Nah, di sini ada untuk earphone Bluetooth ya, merek Xiaomi. Di sini gua keringatan nih guys. Di sini gua ambil apa lagi? Di sini ada case yang direkomendasikan langsung oleh toko Cellular World-nya. Tadi ada tampilannya ya guys untuk tokonya. Namanya Cellular World. Gak ada lagi di sini untuk kita cek untuk notanya. Kita dekatkan untuk kamera. Di sini untuk harga kalian bisa lihat nih. Masih buram. Itu dia tuh harganya 5 jutaan 700-an nih guys, kurang 1000 ya. Soalnya burung. Nah, di sini untuk kita unboxing buku F4 segel yang udah dibuka di sana ya, di tokonya. Nah, kita buka dulu untuk kotaknya. Widih, harum. Di sini untuk ada apa? Di sini ada untuk tempat casing ya guys. Nah, di sini untuk HP-nya Poco F4. Ini untuk tampilan HP-nya, kalian bisa lihat di sini untuk unboxing-nya. Di sini menggunakan Snapdragon ya guys, biar performa main gamenya lebih baik ya kan. Kita lihat ada apa aja di kotaknya. Saya di sini dekatkan kamera aja lah. Ada untuk charger yang sudah support 67 watt. Di sini juga ada kabel tipe C ya guys. Oke, nggak ada lagi. Di sini kita buka untuk case-nya. Nah, di sini untuk case-nya masih dapat headset, yes, tempat headset. Itu ada stiker Poco. Nah, ini untuk
Nah, ini untuk casingnya, untuk surat-surat untuk pembahasan fokunya, ada petunjuk ya guys. Di sini untuk Poco F4, kalian di sini buka aja lah dulu plastiknya. Widih, ini HP gaming sih, sesuai harga dong. Gua main Genshin Impact nih auto lancar sih. Di sini untuk kita taruh dulu HP-nya. Di sini kita unboxing untuk earphone-nya ya guys. Ini dia masih tertutup plastik, kita buka dulu. Nah, di sini untuk tempat pengecasannya tadi tuh. Nah, kita buka dulu. Untuk ini dia untuk earphone Xiaomi Lite. Earphone ya guys. Di sini untuk apalagi yang ada di meja kita bahas untuk casing yang super murahnya ya guys, seharga 35 ribuan. Untuk kalian wajib beli untuk budget yang tipis. Oke. Sini untuk kita unboxing power bank Silo. Ada power bank 10.000 watt ya guys, seharga 149.000 lah. Sama juga beli di Cellular World. Di sini gua sedikit susah membukanya ya guys. Ya salah, takut barang baru ya kan. Apa dah copot udah sih. Emang keras itu. Oke, kita unboxing, kita buka-buka dulu, robek-robek. Di sini kita ada tempat penyimpanan power bank-nya. Kita dekatkan kamera. Di sini untuk harum dong. Kill my barang. Oh, wow, apa itu jatuh? Yalah, kabelnya ya guys. Di sini untuk power bank merek Like. Power bank Like. Di sini gua bakalan ini tampilan untuk bukan Xiaomi ya guys, maaf gua salah. Poco F4. Ini tampilannya, gua masih ngacak-ngacak dulu ya. Ini pakai HP, soalnya keren sini HP di kelas menengah ya guys. Itu sih aja lah untuk gua unboxing Poco F4 dan lain-lainnya ya guys. Sekian lah ya, sampai jumpa di next